Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi, saya Aksa. Pada kesempatan ini saya akan membahas mengenai erosi oleh air hujan. Erosi oleh air hujan dimulai dari jatuhnya air hujan ke permukaan tanah yang mampu memecahkan agregat-agregat tanah dan mineral-mineral seperti batu, kerikil, dan debu. Air hujan ini mampu menghempaskan partikel-partikel bersama percikan air hujan. Air hujan tersebut mampu menimbulkan aliran air di permukaan yang menghanyutkan partikel-partikel tanah dan fragmen-fragmen batuan. Adapun bentuk-bentuk atau tipe erosinya antara lain sebagai berikut. Yang pertama adalah erosi permukaan. Yang kedua, erosi percikan. Yang ketiga, erosi alur. Yang keempat, erosi air terjun. Yang kelima adalah erosi parit. Oke, mari kita bahas one by one. Yang pertama adalah erosi permukaan. Erosi permukaan atau sheet erosion terjadi karena adanya aliran air permukaan bergerak menuruni lereng dan mengangkut partikel-partikel yang telah lepas dari hasil pemecahan agregat tanah. Erosi permukaan juga melarutkan dan mengangkut bahan-bahan organik seperti sisa-sisa tumbuhan dan hewan, seperti misalnya ada hewan mati, daun-daun kering, ranting-ranting kering, dan sebagainya. Yang kedua, erosi percikan. Erosi percikan atau splash erosion terjadi karena tenaga tetesan air hujan memecahkan agregat-agregat tanah dan menghempaskan partikel-partikel tanah. Yang ketiga, erosi alur. Erosi alur atau rill erosion terjadi pengumpulan aliran air permukaan di tempat-tempat tertentu yang membentuk alur-alur. Pada alur-alur ini terjadi erosi yang disebut erosi alur. Erosi ini lebih intensif daripada erosi horizontal atau erosi permukaan. Yang keempat, erosi air terjun. Erosi air terjun atau waterfall erosion terjadi aliran air terjun pada lereng yang curam atau terjal. Aliran air terjun ini menyebabkan erosi vertikal dan bergerak mundur sangat cepat. Yang terakhir, erosi parit. Erosi parit atau gully erosion merupakan perkembangan erosi alur membentuk parit-parit. Erosi parit mempunyai ukuran lebih dalam dan lebih lebar daripada erosi alur. Bentuknya ada dua macam, yaitu berbentuk V atau U. Erosi parit yang lebih umum terjadi adalah bentuk V, sedangkan bentuk U hanya terjadi pada tanah-tanah yang masih muda, seperti tanah aluvial, tanah regosol, dan tanah los. Oke, sekian pembahasan kita mengenai erosi yang disebabkan oleh air hujan. Sebagai kesimpulan, erosi ini terbagi atas 5.
Yang pertama adalah erosi permukaan atau sheet erosion, yang kedua erosi percikan atau splash erosion, yang ketiga erosi alur atau rill erosion, yang keempat erosi air terjun atau waterfall erosion, dan yang kelima adalah erosi parit atau gully erosion. Jika ada yang ingin ditanyakan, silahkan komen di bawah ini. Jangan lupa di subscribe channel ini, like, and comment. Share ke teman-temannya ya. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.